ra ra ra. O jirpo Mohon, nang bang do ma ko? Mohon, nang tehem bi do ma ave ko, bi kenam-i piti ko, bi jorji ma jorje ma? Bi akesi ave ko. Kopi akitap lo ko jirpo lake? Non alom tiko, English charli tiko. Eko, English, bi aphan ke Lante English pen ke goat pulo ko. Eko, kepathi aphan ke kopulo ko? Kepathi aphan ke kill pulo ko. Itum aphan kopulo ko English pen ke? Ko jirpo la-an kejoi le ko, lake vi pulo ko. Pulo nangning do nangpo lake vi. Non ke choklo ko la-an ta. O ko Mohon jirpo, pida pen ta an cholongle. An ta ingchir-ong ko, pi ansi keduk lo ma? Ta an chir le tiko. An ta ingchir-ong ko. Arni ta keso thengpi arum sangse nangpo ko. Lak ta lak-ong. Tong ke sang nangte. Ne ta nangson thot lo ko keduk. Ning te ko jirpo charli nak lo. Ne BA ta kepass. Sakori bakori ta avelo. Jirchoi pen ta rak-et lo. Rong si dong lo kachongdat. Seta arnam ne rapji ko. Ante ko arnam ardom ante. God. Help us. Hear you. Het ko nang ningje dun tavre jirpo dam ne. Ne jirpo ko hon vangve ti no lo. Arnisi ne jirpo pen chekakdak lo. Netum la-an kachinghon, laso Mohon ne jirpo chingtung thu-ong. Lom jilang longle pin lo. Pi pi le ne, aning oi aret pu ne, pi pu ne ho. Ne ta chokche kedo lo. Laso ahut alang ta kopulo mane. Ne non ahem dam alang ne. O ko Mohon jirpo, nang bang do ko? Nang long kam do ti ko ne bang? Nang bang do bo ko yo, o te pi akam lo ko? Bu bo ko. Nangning ke-oi ma ko jirpo Mohon? Arnisi ko ne nangphan nangdoi re lo le ko. Nangning oi sita ko ne ta so arni abang ke nangphan nangdoi de ne pulo, ne ta chok ke de lo ko. Menmen nening kethi ama. De, nephan ta nangdiya de no he ko, itum jirpo bo ko. Ha, bihek pensi itum ke kajilang ko. Itum ke la-an keduk banghini ta. Jirpo pu aling le ko, neke nening oi lak lo ko. Ta nangke itum ke nangke chonghoi lang. Ha, bihek ko ben itum ke chelang longtang po, nangke itum ke chimap seroi nangpo ko. Nangkipo de. Jirpo ke kachibhong ahut ta dopo ko, jirapet ahut ta, ba chibhong he ahut ta dopo lake. Nang ta chokche lo, ne ta chokche lo. Ma pu. Bang atum ta chibhong lo ko, itum det ke lo le ke ma pu. Itum arjudun longbom lo ko bang ta itum ta chibhong. To nonke itum kardom chipilo nang de hensek. Non bang ke chibhong nangne lo ko. Ne dukan biscuit nangpon lang ko. To. Te jirpo kedam chenam chenum lo de ha, jirpo Mohon.